Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, kuj yog ntev kawg kiag li lawm uas tsis tau thau thaj chaw ua si no rau nej saib, ces hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb qhov chaw ua si no dua, nws hais tias nws txawv li cas lawm. Ces nyob rau ntawm qhov no no ces yog lub vaj paj uas tab tom yuav nce mus saum lub roob tsuas zoo nkauj ntawd ne, ces no lub caij no ces paj tawg tawg heev li no lawm. Tab sis kuv tuaj tau ntxov pas mas li yog 9 moos 10 moos no ces muaj ib txhia paj tseem tsis tau nra thiab, thaum tas tab su mas thiaj mam nra yom. Ces no yog cov paj no, ces tawg tau zoo nkauj kawg. Ces tsob no ces yog hmab ntsha yom, ces muab cog nws nce pob zeb li no, kuj zoo nkauj kawg thiab, cov nplooj los kuj zoo coj mus ua noj thiab. Nyob rau saum no kuj muaj lub kas hauv cawm puag saum no thiab. Ces thiab no tsom rau nej saib hais tias nws zoo li cas lawm. Nyob rau qhov no cog ntau tsav ntau yam, kuj muaj hom paj no thiab, kuj zoo ua tshuaj thiab na. Ces no yog pob npaim, cog paj li no ces muaj pob npaim ya los ntsauv coob coob cuag li xws li nej pom no na. Ces yog koj tsis cog cov paj no no ces koj kuj tsis pom tej pob npaim no thiab. Yog koj cog tau cov paj no ces pob npaim los yeej nyiam thiab ib yam tib neeg thiab. Muaj me pob npaim los muaj me kab me muv tej los yeej nyiam los ntsauv thiab. Ces muab thau thau rau nej saib no, ces muaj ntau xim kawg cov pob npaim no. Ces kuj cog taum kab ntsig los cog taub los ntau yam nyob qhov no. Tuaj ua si lawm ces kuj tau de mus tsev thiab, kuj muaj tej muv no los ntsauv cov paj no thiab ces kuj yog ua rau lawv kuj lom zem kawg thiab. Yus tuaj pom tej tham mas xaj no ces kuj ua rau yus kaj siab lawm ntau thiab. Ces nyob rau ntawm qhov lub vaj paj qhov no ces yog ntawm taw tsua uas tab tom yuav nce mus saum lub pob tsuas na. Ces muab thau thau rau nej saib li no tso ib pliag kuv mam li coj nej nce mus saib lawm saum roob tsuas. Ces tej me kab me muv no los nws yeej haus paj yam kaj siab lug. Nyob li no thiab ces yus tuaj ua si no los yus kuj zoo siab kawg kaj siab lawm ntau thiab. Ces leej twg ho tsis tau pom los kuj tuaj mus saib peb qhov chaw ua si na, saib dawb xwb yom, peb tsis tau sau nyiaj. No ces yog nceb yom, tej laus ib txwm tias noj nceb taug cav, ces thib no ces yuav tsum mus de kiag ntawm cav no ne. Ces no ces yog paj, muaj hom no thiab, qhov no ces yog twb yog kuv pib nce mus lawm. Cov nplooj no lawv hu ua nplooj nab ntsuab no na. Ces qhov kev no ces yog qhov kev tab tom yuav mus saum roob tsuas, uas yog kuv twb dhau ntawm cov paj pas tas ntawd los mus lawm. Ces tej no los puav leej yog qij tsuas xyoob ntoo nyob saum pob tsuas no xwb, ces ntsuab xwb xiab no xwb. Cov no ces kuj yog khoom hav zoov uas yog nws txi ntawm tej pob zeb. Ces thib no dhau qhov no los mus ces los txog rau qhov chaw do do no lawm, peb cog paj tom tej no zoo nkauj kawg li thiab. Ces kuv yuav coj nej nce mus saib lawm puag saum roob puag saud na. Ces qhov no ces koj nyiam thau duab qhov twg los tau, nws tsis ntxhab na, nws tiaj tiaj xwb, thiab nws do do yom. Saum no los muaj paj thiab poj npaim tib si thiab. Peb yeej cog paj saum tej roob no puv nkwb nkaus thiab na. Poj npaim ob peb plaub tug no zoo nkauj kawg. Ces saum no no ces muaj chaw zaum, thau duab, zaum so, zaum ua si thiab peb cog tau cov no thiab. Kuj muaj cov no thiab, kuj nyob saum roob tsuas no thiab, kuj zoo nkauj kawg. Ces peb cog ntau tsav ntau yam thiab ne, nyob rau saum no kuv mam coj nej saib mus. Ces tej no los puav leej yeej ciaj huv si nyob saum roob tsuas saum no. Muaj pob kws tib si thiab. Tsob pob kws no ntsuab kawg na. Lub caij tam sim no yog lub caij ntawm pob kws lawm tab sis nws kuj tseem txawv tau ib tsob ntsuab ntsuab qhov no thiab. Ces tej no yog qij tsuas, qhov nram no yog qhov chaw kuv tuaj na. Ces saum roob tsuas no muaj paj thiab muaj, no muaj tib co zoo li poj npaim thiab tab sis cov no yog nroj. Ces paj tawg zoo nkauj kawg. Ces thiab no kuv coj nej los saum toj no, qhov no muaj lub pas dej na, nyob rau saum roob tsuas saum no thiab. Nws ntshiab kawg. Tej no yog chaw zaum, chaw zaum thiab. Puag saum ncov no los kuj muaj chaw zaum thiab. Koj tuaj txog saum no ces koj zaum qhov no saib mus txhua txhia qhov chaw zaum thau duab los tau. Dhau qhov no lawm tseem muaj chaw thau duab xws li peb ua cov tsev no xam saib tha mas xaj thiab. Koj tau thau duab pom phaj tha mas xaj ntau qhov chaw. Ces koj pom puag tim tej no huab thiab ntuj toj roob hauv pes zoo nkauj kawg na. Ces peb kuj pa da pa da ntau yam rau saum no thiab. Ces tam sim no kuv yuav coj nej mus hauv lub tsev no. Ces tej no puav leej yog pob zeb los yog roob tsuas saum no, nws tsis muaj ntoo ntau no yom, tuaj tsob puav nroj thiab cog paj rau xwb ces ua rau yuav pom txhua txhia qhov li. Ces tim tej no yog hoob nab, hoob nab thiab tsev nkaum tshav nkaum nag, ho lub tsev no ces coj nej los txog no lawm. Ces thaum koj los txog qhov no ces koj xam pom ntau qhov xws li pom qij tsuas lauj, pom puag nram kwj ha na, muaj hav tsawb nyob puag nram kwj ha puag nrad na. Tag thau no ces pom tsis tshua tseeb, ces muaj cov roob ntse ntse zoo zoo nkauj hauv no, pob zeb pob tsuas hauv no. Ces qhov no kuj yog pom deb kawg puag nrad thiab na. Ces pom qij tsuas lauj, pom xyoob ntoo lauj no ces qhov no koj tseem nyob thau duab no, qhov no yeej ua khov kho rau na, ntoo tawv xwb ces yeej tsis lwj li ho. Coj nej los ntawm hoob nab no, qhov lub no yog hoob nab os, tab sis kuv tsom nram no xwb. Thaum koj nkag nplho hauv no los koj yeej pom phaj tha mas xaj puag tim tej tid zoo nkauj kawg li thiab. Pom neeg tej teb, Hmoob tej teb tim no, nplej daj rhuv rhuv. Txawm koj nyob hoob nab xwb los koj yeej pom phaj tha mas xaj zoo nkauj rhib li no. Ces thib no thaum koj ho tawm los rau sab nraud ces koj yuav pom paj li no. Ces rov qab tsom lub pas dej puag ta kuv tsom rau nej saib dua ib lwm ntxiv xws li no, ntshiab kawg na, pom ntuj ua poj duab nyob rau hauv dej no. Ces cog tej me no rau nyob saum roob tsuas xwb los yeej ciaj tau na. Cov paj no lub caij no mas tawg tawg zoo nkauj kawg. Ces leej twg ho muaj hluas nkauj hluas nraug xav coj tuaj ua si los yog muaj poj niam me nyuam los yog qhov khuas xav tuaj ua si los tuaj tau na, muaj chaw nkaum tshav nkaum nag, haus dej haus cawv, noj haus ntim, dab tsi tuaj ua su los tau na. Nyob saum no na muaj ntau tsav ntau yam thaum nej pom ua rau nej kaj siab. Ces qhov no yog qhov chaw nce na, nce mus thau duab nyob rau ib lub pob zeb uas nws siab dua lwm qhov tag nrho. Ces muaj chaw zaum tib si na, ces thib no kuv yuav zaum ntua ntawm lub pob zeb no tsom rau nej saib yom. Ces puag tim tej no ces yog vaj nyuj yom, vaj nyuj lauj, teb npleg lauj tim tej no. Ces ua li tej laus hais pom kawg nkaus ntuj na, rau qhov tias kawg nkaus tim pob tsuas tid ces tej laus tias kawg ntuj no yom. Tab sis tiag tiag mas tsis tau kawg ntuj tab sis yeej pom deb kawg li thiab. Ces muaj tej tsev no thiab, muaj ob lub tsev na, lub puag ta nws muaj nws, lub no nws muaj nws os. Nws lub puag ta ces yog lub no. Ces thib no kuv yuav coj nej nqis qhov no los hauv, ntawm tus ntaiv no los hauv ces yuav phav nej mus nce lub tsev tim no. Ces tim no ces muaj ntaiv li no xwb. Ces koj tsuj kiag no ces koj nce mus saum no. Ces tej nram no ces nws yog nplooj hmab tha mas xaj xwb na. Nws tuaj soo nws ib leeg li no xwb. Ces thib no nyob hauv no muaj paj thiab yom, peb cog paj pa da pa da, muaj paj cog hauv los muaj, cov paj dai no los muaj. Ces cov hmab no nws kuj cab tau zoo nkauj kawg thiab. Ho nyob li cov tsev no los peb kuj yog au cov xaws kawg peb thiaj li ua tau li no, puav leej yog ntoo thiab xyoob tej sib txuam qas daws ua khov kho, leem xi mas khov kho na nyob rau hauv taw yom. Ces tseev nej tuaj haus npias na. No ces yog paj. Ces nyob nram no ces yog paj yas li no, thiab muaj ib tsob qij tsuas nyob rau nram no thiab. Ces no kuj yog paj thiab. Ces tsom tsom rau nej saib li no yom, tej no peb pua lev ncauj ntsuab na, tab sis qhuav ces kuj ua ncauj daj thiab. Ces saum tej no peb vov xas kas xim thiab peb xuas ntoo coj los ua khov kho li no na, tseev haus npias li na qhov no na. Tim no yog chaw thau duab, puag ta kuv twb coj nej los puag tid los yom, ces rov qab tsom rau nej saib. Ces muaj ob lub tsev li no tuaj heeb nyob na. Ces thib no kuv yuav coj nej nqis qhov no taug tus ntaiv no lawm tod. Ces nyob rau ntawm qhov no no ces yog qhov chaw uas ntsia nyob rau sab hnub poob yom, sab hnub tuaj los koj yeej ntsia pom thiab, tab sis nyob rau ntawm qhov no ces kuv nce hlo saum no. Ces nyob ncaj ncaj ntawm qhov kuv tsom qhov no lawm puag nram no puag tim no ces yog sab hnub poob yom. Ces tej no yog nroj tsuag ntsuab xiab xiab qij tsuas na. Hauv no ces yog ub hauv hav ntoo muaj ib xab sab hauv thiab. Tim no ces yog peb li nplej na, peb li nplej yog daim teb tim no kiag os. Tsev nyob saum no. Ces kuv coj nej nqis qhov no lawm hauv cov paj no. Lub roob no nws muaj ntau ntau qhov rau yus nuam yaj na yom, tab sis kuv kuj tsis yuav xam maj uas coj nej mus kom txhua txhua qhov na, ces kuv tsuas yog tsom li qhov kuv ncig tau no rau nej saib xwb. Saum no muaj paj zoo nkauj kawg. Ces tej no yog chaw nyob ua si no, lub tsev qis zog hauv no yom. Leej twg ntxhov siab los yog nyuaj siab ces tuaj ua si saum no na, yuav pab tau rau nej kaj siab. Nyob saum no kuj muaj yog hlob Kais Xom Phuv Vib Ham daim duab nyob rau saum no thiab. Ces qhov no yog ib lub pas dej thiab no, qhov no na yog ib lub pas dej ntsuab xiab no. Ces lub tsev no yog lub puag ta kuv coj nej saib saud yom. Ces thib no kuv yuav coj nej nqis mus rau puag hauv cov paj puag ta kuv tuaj, kuv thau thau rau nej saib ntawd na. Rov qab nqis lawm hauv puag ta kuv tuaj ces tej qhov nce thiab ces kuv tsis ho tsis thau thiab na yom, ces thib no kuv yuav tsom rau nej saib nqis mus hais tias zoo li cas, kom nej ho pom ua ntej. Tab sis thau duab xwb ces pom zoo li tsis zoo nkauj na, tab sis koj tuaj saib tus cees ces ua rau koj thiaj li paub hais tias nws zoo npaum cas na yom. Ces cov roob no nws tsis yog roob yuav ntxhab ntxhab heev na yom, nws yog roob do do thiab cog tau paj zoo nkauj rau saud pom txhua txhia qhov, thiab koj mus tau xaj npais xwb. Ces peb ua chaw zaum tib si yom, tej qho xoom puab los peb puab rau na, ho tej qho ces nws kuj zoo zoo nws lawm thiab. Ces tej no puav leej yog tej roob do do no xwb, ces peb cog paj raws kev lauj, cog paj saum roob tsuas lauj, hauv taw tsua no lauj, ces ua rau muaj xim xam zoo nkauj ntxiv rau thiab. Tej no yog ntxhuab na, ntsuab xiab yom. Ces lub tsev no yog lub tsev yus nce tuaj ho hais tias xav zaum xav so ntawm qhov chaw no los so los tau yom. Ces yuav muab hais, nws yog plaub lub tsev na, cov tsev uas peb vov na yom. Lub no ces yog lub thib peb, muaj ib lub ces kuv tsis tau coj nej mus na, nyob kem sab tod zog lawm, lub tod yog tsev nqeeb na, tsev nqeeb thiab no muaj ib tsob ntoo nyob tod ces noog nyiam nyob tod kawg na, noog quaj lom zem ntws tod xwb, tab sis kuv tsis tau mus kis tod yom, ces kuv coj nej los mus no. Qhov no yog daim paib. Ces daim paib no yog ntawm qhov chaw nce kiag mus, qhov no ces twb yog kuv nqis los na yom, ces muab thau nej saib ces qhov no yog rov qab los txog cov paj dua lawm, tab sis kuv ho mus ntxov tsawv ces cov paj no tsis tau tawg, tawg tsis ntau na, tawg lub puas nyuag no xwb. Ces cov tawg ntau yog cov no yom. Ces lub caij no kuj yog tawg zoo nkauj kawg li thiab. Muab tsom tsom nej saib no hais tias zoo li cas lawm, tej txhia los twb saib ua ntu zus los tos tos li thiab yom. Qhov no yog kav qeej nyeg na. Ces kuv muab tsom tsom rau nej saib no, lwm zaus muaj li cas los kuv mam tuaj thau rau nej saib dua yom, ces ua tsaug ntau.